Me compro un calzado delicado de serraje y tengo miedo a ponérmelo porque la lluvia puede ser un hándicap que me lo manche y me lo deje feo. No os preocupéis, si lo tenéis protegido con Peda Waterproofer, la lluvia no será un problema, las manchas no serán un problema, y si por lo que sea os cae un chaparrón y se moja mucho el zapato, en media hora lo tendréis seco y sin marcas. Para que veáis cómo funciona, vamos a echar un poco de agua y veréis cómo el agua patina por toda la superficie si está protegido. Lo que hace Peda Waterproofer es un Gore-Tex externo. No permite que entre la suciedad ni el agua, pero permite que la humedad transpire. Síguenos para más consejos.